Olukbu duygudun bəybi tilibidinən gen sananın salaytıran, bircigestiakı bir bastıgınan tülbenen üleni sağalabıd sardana tülbe oluk doktora Lubov Mardavskaya salayıdınan ügüs gen ürüttüak üleni ıdallar. Bihi tığınca 999 yıllahtın eti tülbeğe ülelabibbit. Tölbəğə jonnur munyamıd, abşestivinliktarı munyatalan, onu tölbələtək tatıqtaq cəmi tüləbdən sağalabıb büt. Ol üləli hırıttaq bütna Qupat Gornayga ulus deputatı Mikhayla Balayın Tonavistiyen üləli rətə. Aha, kininik ıttab hi ıksasi vəsti həmmit üləbdən təngə sağalabıb büt. Aha, onna iki tığınca üsüllaxı lağırdarı tariyanıb büt. Многодетный малый мущай ыллар бүтгер. Наха эл бахтар эте бияха кыма тиммет ыллар, үксө сүйүнө сүйөхүнө нитилден олурар смиялар эте. Ол хим баллана онук лагыр деген бир ыюстата хүбү бести огону лагырына кабын үлөпүп бит. Оны социальный дар хамна сөлүллер эте. Онук үстөгүлөн үлөпүп бит. Лагыр бутсамы үчүгэе ден биле төт Төт оғыбын орлионық лағырғы ұппыттары, біл үшкі үліләқтір денлер бұсқы. Онына баран сыннянан кәлбіттірі, білі ұмсуға бәрәдік кәхетін хәл бәбіті, өліхім бұллана оғылырғы туыры көрі нәді бұғы лақтен ұлықын оғыз оғылыр бұтыр. Радицкий патруль демет тәрі бүппіт. Онына бір милисия үліхеті онына үс төріпіп боламыд ұлысаларына хынжарады бүтті. Онтын олық көнен керен бар бүт. Оны туғалаға бүтчен бүт. Хинер үсігін хыл үс төт сыл оның тәрі бүтті, тәрі үнләп бүтті. Салаячы Любов Мардаская ылынарылақ тылынан, жону түмет ардар жоғырынан 2 тұхынча 5 сыллаққа, ұрқута сопқоз қараға болын тұрбұтсері өрет ардан, оғаймақ оңыр бұлғақтын оңыр бұттара. Отчоларғы маннық оғыған аллақ бұлғаққа, бірдігістәққа, суыға. Оғылар бұтыр пылығы, кыра оғыларғы білі аңыларғы рұлса аңылар еті. Олейін хыннанар аңыр деген сіддері хуыға біттен көрәммет еті ұрыққу хапқос қонтуырыта. Хапқос қараға тұрбы сирі бар еті. Ола бүтінні темереген оның маннық болан қалым бар тұрар еті. Ол сірі өйден көрім баран ол ұлыс бұл депутатыр бағылайын тонымызға барамыд көрдісті біт. Бұл сірі бі плашақы тұтарығына бұт оны бі бейрекет еті дөген. Оу, жа ұлын дебіт оны. Оны жа бі субботниктан мұт олық басқа төлбі жонлары бары субботниктан. Ол сір бітін нағашөйдік сір оңырды бұт. Оны ол Қупат Горнайдар бұт бәлірі келенлер бор күтін берділі. Сөйбе бес масығына бор күптіра кумақ. Күтінлер сір оңырынлар бастығы плашаққа бұтын оны жо тұтан хемдетін дағар бұт. Оны тетіріна жоғдар бұт нағашөйдер. Оқығынлар үләлі тұралар темір болан. Етіне ме бәбі төлбәбі жоны басқа ұңырын бер біттірі. Еті Қытай республикаты ер бар хаджебті мекке тұғынша тоғысылаққа. Ол онына бараммын білі ұлысы айы тұрына жоғдарды ақтар жи. Он түйдерін көрін, бұйын хады чүйе бітті олаға біттемі қарсықа дәл бітті өрін кәлін баран дебар кәлін кергенмін көттеккен суаттан, ұчуаттан баран бача-бача темірін ады бандық мандық нады біттен. Она тыласты бұд, онна төйбәбі жонларғар Зағар Егоровичтағы қаямыд төт түріні жорың ұттыран кепсет бұд. Бұр біз қоңыр бұдтары. Наға мақтана бұд, онына бігеке. Оғылар еген кәленлер жарықтан алылар ағай, олған жонлар күрджағастар күттіға жалылар. Олық сайдан күн бүгін бәрдігістәққа төлбелерінен үлі күске ұтылар. 12 төлбәттен аңара тос бұғытынан регистрацияланан, арастығымнақ ғыранларғы қоты күттанлар, олары сірлерін тұпсараллара тұта қараққа бұрағылар болы. Сардаңалар да анығы кәмхардығынан тәңгі үктіхен, ғырантывай күректерге қоты күттан, өссі сүрбәтші сыллағыды тұппыт бұлағаққаларын тұпсаран, сеттерен қоторын берілдір. Тұғынша кәрінгі квадратный метриен нәқсірге бұлырын Илдархан ғыранығар қайылақ тақсанлар, анал сүйірер дорожға тәлгіп біттірі. Марафон здоров еден. Антығай бұт, дорожға бұт, оны кәленнер оғылы сүйірелер ақан. Аха, оны бартың ғыранғы келдер әмет сайынғы түгер хебекке үйіндер бүппіт. Үс-үз бейін
onu tüyel bettin kumiyan mıd, atılhan mıd deyin. Üçüz behem bütün bartın barın uran, naha çöker satan ur bukbut. Ondan bu yıl doydu prezidenin granıgar, tığı sirigar tergen sporda barayıktara kıyılağ taqsan, mülüyen 300 tığınçattan taqsa sol kobay öybülü pılan, futbol, voleybol oynurga sana gazon telgettiler. Үлене бизнес трансервис хачыктымыт эпетинесте актерилте ылсан кылгас кемигер оңордо. Улахан үлө түмүктөнөн өрүлө агарлы күнүгер жекергени сомоголур терехин болла. Бу күн жекерген иккардаларнагы эстафета командандан көрдөк старт ытылында. Ыры тоюк жерейде огоймагы миндигенен күндүлөйдилер. Бүгүн болла ана бу биге төлбөгө өрүлөк терехин боло турат. Ол курдук болла ана былырын бу биг ушей. Tuğ onhollu bata, kroşkalar sürer, sürer. Bana bu yıl bollağın emeğe proyeginden bege törbek ayan gazon, gazon ol bupıt. Ondan bu bütün telgenden bugün bastakı, naha çıgay bu semeyine kürek hağlanara turar. Aha, onu bollağına kasta törbekten gelenler bugün Kürek tehege kıttarı hıcallar. Onu bugünü oğulurgu kim küste ol köydün gen bağhan abnetebin. Tülbolu doktoru ton kıttılara eme çüge. Tuğ bar kürekterge bihege eme bardıgar kıtta büt. Aha, ol kraskattan hağalan çıstı bardıgar eme kanyasına ülele hebit bağı bollağa di tülbe büt tuhugar. Oğulur eme manna hüren kötön hayınınlar sportka tardı hılaq polunlar cemmet eme. Bihege otan bebit kılapının kirlesler bol. Эсе детский площадка на Ючугай байы. Мына элбек агылар келенлер, он эсе, мына можно многие игры играть. Бу бек үйүнөн олок тактор күстөнөн бир дистакка ан бастыкы спортивный площадка тутулууда. Мына салаячы Любовь Евна Мардовская сүрбөтчө. Сүрбөттөн такка кыл. Старстак төлбөбүт салаячы та болот. Ну сүйдөн көтөн турурсан Manna hılınayı, sütte ağaçıga terahinleri teriyer, atavol terahinleri. Bu bugünkü yürürlük tüken mitten, bu fon prezidentski grant of ulbut subsidiyatından kini gazon telgette, bu gazon ton ketespiter artta, bulurun bigavoy dorosu telgette mi bu granga, onun ton kürüyeter akalla. Onu keler sılga ton barış tengel öle stakpide bu dağını sığal hiti hilliye cibit. Büyütül bebde bu sana plaşat karılan tülbe lohta oktura barın hayır dibit. Oğulurgu, çolan oğulurgu orduk. Спортка сайыннарарга кинерге анам кырдык. Олор бие олор бүтүн спортка жарыктырбыт. Жалдар спортивный күрөктө токторга спортивный сессияларга өлүгөн үйөрүнү кытта бие эсим янын кытта келдибит. Же кирген эстафетадагы түйөт ыл элин келин түстүлөр. Күрөк түмүгөр Антоновтор же кирген кыйы көтөрүлөнүлөр. Оттон көрдөк стартка алты командаттан бастыгынан Уранкай бастыгы командата иники көнгө тагыстылар. Нәһәлеңене массабай спортка көгөлүр, үйнер көлөне эткан өттүнән сайдылак боларга туһулан оңһуллы бут. Саңардылы бут бул хаккага көһүңгү сылас күн сибей салгынга спорду таптачылар түмүстүлөр. Бержигестәк ыччат культурага ванна спортка агентствата сардаңа төлбәтәр ийлеринен саңа телген мит оңһуу көк конуга волейболга күрәктестиләр. Аны беге та федерация, бу бергестәк уның корны угын волейболга федерацияда эмне Мана кыттабыт, онна жону көгөлүбүт. Оттан мен дем эйе төлбө олуктоо боларын бүрүнөн эйе төлбө командатын турган келген. Оттан бу Любовь Евнага бу үчөкен бага ие площадка голубутуга мактанан туран эгер делибин бу манмык площадкалар өссө дагы элбек болгондор аны нехили улус жана хергете спортка чөлөлөгү тутугалларыга бу бир үчүгөй эмне месте болот деп этебин бу хардага төлбө атыптан төт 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 жаже болгон кыттары жобут тагына бар ресити хини барабын Бержигестек эйе үрдел дурсу онна кахайыттар сардаңа төлбөлөрү агысты кейле команда турурдулар. Тыңаһына кирси түмүгөр дурсу төлбө командата кыйылак болла. У
Улаатын эрэр оголор футбол көрүңүн олус сергийлери билетинер. Оголор сибиэй салгынга оннон көрүлэн эткан өттүнэн сайдаларгар тухулан, футбол конута төлбелергер бар болбудуттан олхун астыналлар. Саңа хонуга нэхилек төлбелерин иккердаларгар оголорго күрес ыдылында. Тюрдан 5 футболу сэнгэрэччилер астына кэлэн оннотулар. Мандан соған ачу полоңор бутар. Анна бихи төлбетегірі мен құрдыңлар ден бағарау. Мен футболын аға білуін күн айы жарықтанауын жарешіне төлбеға, бәрін төлбеғар онна күн айы әсі ұқатын ойдарға футболға түнті арыс төрбін бұттар. 17 октябрға Павел Кузнецов руководитель фонда фонд президента гранта келеннер манна эки болан келбиттере бу элбокпа качын улан баранар тугутук буттары денер проверка аха оны булла би төлбө би жаннары бары хакалы танна ниген активисттер наа чөйдү көрсүбүт оны хергем кайкан ай бардылар же жиннакты хепке хе бир бите бит качы наа чөйдү тутту букут наа чөйдү оңор букут денер Onu bula bihege ocağa xabıtın kendine itağız össe da bihe bir bağına alak bir deyipit kürebit soğ. Bihene urut bılır tuttu bu bula mıt mas kürenen durar. Kılgız bağayı ıntıkay bit namhıq bağayı. Anıq söğü ta koyan kirer. Olhen iti çöçüye iti bügü boyda roşka bitin iti çöçüye gazom mutuğun karıstığı nadı den. Өсе онна кисәре хорын хаҗабыт. Бу түгеннән туханан төлбәм активны ялыктақтырғар барға мақтал бін тедеқпін бағарабын. Аха, онна самай күзгі көмілес бүт, білгінді көмілі әсіздер, олық отчет болдың, грамып болдың, наға олықын көмілі нәйлек бит бағалығын сол бұя четвер Ксени Михайловнаға мұғыра соқ мақтал бітін терді бит. Onda men indiki bilgim bari eder tölbe halayatçıları olur olur. Olur get yekbim bağırabın kloro bir rüt ol iki tıhınca bir sılaqa plaşak kapıtın hağlan hangi tuttuğu bollak bitna. O çolurga granda kürekte diyen soğata. Olağın kaçınan kümüle hüygen diyen soğata olen bartın baskonu hollu bita. Ondan bilgin barta blagadaj ola grannan, konkurhunan kirengen kaçıga kiyi tehe bağırır. Ülelen söp. Олен кытаатын олох тохтан да толлу бакка оңорон хин багасан агатын бардын толорун ден этебин. Бу курдук сардаңалар белеме кетеген олор бакка бейлерин күстеринен олохтурун уйгутун оңостоллоро сайдаллара бука барыбытыгар үтүө колобур болар.